Yang ni kâo pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană, hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ hăng gih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 13 truh pơ 25. Hrơi Paskha ƀing Yuđayô jĕ laih, Yêsu Khua đĭ nao pơ Yêrusalem. Amăng sang hơduah, Ñu ƀuh ƀing sĭ rơmô, triu, kơtrâo, tôm ƀing pơplih prăk ƀing dŏ ƀơi anŭn. Laih huĭ hrĕ taih, Yêsu Khua pơđuaĭ abih gơñu mơ̆ng sang hơduah, tôm dŭm triu hăng dŭm rơmô. Ñu hrai prăk kăk ƀing pơplih prăk, tơlư̆ grê gơñu. Hăng Ñu laĭ kơ ƀing pô sĭ kơtrâo: Mă đuaĭ bĕ mơ̆ng anai dŭm anŏ anŭn. Anăm ngă ôh sang Ama Kâo jing sang mơdrô. Ƀing juăt tui hơdơr glaĭ hmâo tơlơi čih laih: Pran jua ƀu har kơ sang Ih amra mah ƀơ̆ng Kâo. Anŭn ƀing Yuđayô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt tơlơi pơƀuh Ih pơrơđah kơ gơmơi Ih dưi ngă dŭm bruă anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ruh hĭ bĕ sang hơduah anai, hăng amăng klâo hrơi Kâo amra pơdơ̆ng glaĭ gơ̆. Ƀing Yuđayô laĭ: 46 thŭn kah arăng mơdưi pơdơ̆ng sang hơduah anai, hăng Ih amra pơdơ̆ng glaĭ amăng klâo hrơi hă? Samơ̆ Yêsu Khua laĭ boh tơhnal kơ sang hơduah drơi jan Ñu pô. Anŭn, lơ̆m Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai, ƀing juăt tui hơdơr glaĭ Ñu laĭ laih tui anŭn kơ ƀing gơñu. Anŭn gơñu đaŏ gưt kơ hră hiăp Adai hăng kơ hiăp Yêsu Khua laĭ laih. Kơplah Yêsu Khua dŏ ƀơi Yêrusalem lơ̆m hrơi Paskha, amăng khul ƀing mơnuih rai amăng hrơi hơduah prŏng Paskha, hmâo laih lu pô đaŏ gưt kơ anăn Ñu, mơ̆ng ƀuh dŭm tơlơi pơƀuh Ñu ngă laih. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu tui gưt ôh kơ gơñu, yua kơ Ñu thâo krăn abih bang, hăng huăi kiăng kơ hlơi ngă gơ̆ng ôh kơ mơnuih, yua kơ Ñu pô Ñu thâo laih hơgĕt hmâo amăng mơnuih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo bơyan 40 hrơi. Hlâo adih ta laĭ bơyan ư-ang. Samơ̆ mơ̆ng boh pia phŭt Latin či laĭ bơyan 40 hrơi. Hăng truh pơ hrơi Khua anai, ta hmư̆ hmâo hrơi Paskha. Či laĭ Paskha či laĭ găn gao. Anŭn yơh ta thâo lơ̆m Khua Yang Adai pơtlaih khul Israel mơ̆ng ngă hlŭn pơ čar Êgupti. Anŭn yơh tŭk rơnŭk lơ̆m mlam anŭn hmâo yang rai kar hăng nô, hăng hmâo tơlơi ƀing ană kơčua lŏm mơnơ̆ng tơm mơnuih mơ̆ng čar Êgupti djai hĭ. Anŭn yơh tơlơi ƀing Êgupti ñu huĭ, yua anŭn yơh ñu mơ̆ brơi ƀing Israel tơbiă mơ̆ng čar Êgupti. Nô dŭm boh sang hmâo pik drah triu ƀơi bah amăng sang anŭn jing tlaih. Hăng kơnơ̆ng kơ ƀing Israel đôč jing tlaih. Kăn kơ djŏp sang pơkŏn hmâo mơnuih djai abih ƀing ană kơčua. Yua anŭn yơh arăng laĭ lơ̆m yang găn gao dŭm sang hmâo pik drah triu anŭn jing nô tlaih. Găn gao či laĭ Paskha yơh anŭn. Nao mơ̆ tơdah anai ta thâo krăn laih Yêsu Khua djai amăng dŭm hrơi Paskha anŭn. Hăng Yêsu Khua jing triu pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Drah ñu yơh kah hăng pap buah dŭm tơlơi soh sat ta, pơhiam ta hăng Ama Adai. Ñu lui laih ñu pô tui anŭn. Yua kơ khăp kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ta hmư̆ hmâo anăn Paskha lu amăng tơlơi ta pơđŏk hrơi anai. Hăng anŭn kah hăng Yêsu Khua amăng dŭm hrơi Paskha anŭn ñu amra jao lui ñu pô. Brơi arăng mă taih amăng phang nua laih dơ̆ng pơdjai pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Anai yơh ñu mŭt amăng sang hơduah Yêrusalem, sang prŏng. Hăng ñu ƀuh amăng sang hơduah anŭn arăng ngă kah hăng sang sĭ mơdrô, sĭ tơkĕt tơkeng hlô mơnơ̆ng. Triu, laih dơ̆ng rơmô, laih dơ̆ng hmâo tơlơi kơtrâo, laih dơ̆ng pơplih prăk dơ̆ng. Ô, ñu laĭ, anăm ngă sang Ama kâo jing sang sĭ mơdrô ôh, biă dah sang anai jing sang iâu laĭ, hiăp bit hăng Ama Adai. Či laĭ ñu kih buah sang hơduah, pơagaih sang hơduah, kiăng kơ jing sang kơkuh đaŏ kơ Khua Yang Adai biă. Hăng ñu pô yơh, ñu pơplih sang hơduah đưm. Ñu pơplih djŏp bruă ngă yang, djŏp bruă kơkuh đaŏ. Ñu pô yơh jing pô hơduah. Ñu pô yơh jing gơnam hơduah. Hăng yua anŭn yơh tơdah anai ta đaŏ, ta kơkuh đaŏ, kah hăng Yêsu Khua laĭ, amăng jua hăng tơlơi sĭt. Tơlơi sĭt anŭn jing Yêsu Khua yơh anŭn. Anŭn hăng ƀing ta pô, lơ̆m ta nao pơ sang jơnum, jing ta ngă tui Yêsu Khua, ta ăt pơyơr hơduah ta pô kơ Ama Adai. Hăng ta pô mơ̆ng Jua Adai ñu brơi kơ ta, ta dưi jing sang hơduah, sang kơkuh đaŏ kơ Khua Yang Adai. Drơi jăn ta pô jing sang hơduah, kah hăng hmâo laĭ laih amăng hră Adai. Anŭn yơh, yua anŭn yơh Yêsu Khua laĭ laih hlâo mơ̆n tơlơi ñu djai anŭn. Yua anŭn ñu laĭ anŭn ruh hĭ sang hơduah anai. Amăng klâo hrơi kâo amra pơdơ̆ng glaĭ. Anŭn yơh ƀing Yuđa yơh laĭ anŭn hmâo 40 thŭn kah arăng mơ̆ ƀuh, arăng mơ̆ pơgiŏng anŭn sang hơduah anai. Anai hĭ laih anŭn klâo hrơi. Anŭn ñu či laĭ ñu amra kah hăng djai amăng klâo mlam, klâo hrơi. Hăng ñu amra tơgŭ hơdip glaĭ. Anŭn yơh. Tơ Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, anŭn kah ƀing juăt tui ƀuh hăng hơdơr glaĭ kơ dŭm tơlơi Yêsu Khua laĭ anŭn, hăng ñu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, kơ hră hiăp Adai. Anŭn yơh, dŭm tơlơi anai či pơhơdơr brơi kơ ƀing ta. Jĕ yơh hrơi Paskha, jĕ yơh hrơi Yêsu Khua tŭ añ djai tơnap hăng hơdip glaĭ. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tui Ñu, kơ yua dah Ñu kiăng kơ ƀing ta jing hrup hăng Ñu, jing ană Ama Adai. Brơi kơ ƀing ta dưi hơdip glaĭ hrŏm tơm Ñu mơ̆n. Hơdip mơ̆ng Jua Adai, anŭn yơh tơlơi hơdip phrâo Ñu či brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta kah hăng git ba ta tui Ñu tui anŭn. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Ñu, hăng jing hrup hăng Ñu. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi anai. Bơni.